diirigasi natiti ayon baru gampong lon tempat wisata coba adeja tekalan langsung lewat jalan rambong baru deh nyata dicoba rube ulat ayon dicoba sukun umpung cempala adek Maria cara pantun muhetat bampon mujabak gata diulai jalan kedai susun tajak ubutong ratu ngekuta adek Maria bak sedih untung jino bak bampon tak pegah siga soal julame siap bampun bi hana pusang si siap sedia